Bonjour et bienvenue sur Apprendre l'anglais avec Jojo. Aujourd'hui, je vais répondre à une question que j'ai reçue il y a quelques jours de Xavier. Il m'a demandé de faire une vidéo sur wanna, gonna, gotta et gimme et les mots comme ça. Et je l'appelle les contractions informelles, c'est-à-dire que ce sont les contractions qu'on dise tout le temps en anglais et surtout en anglais américain, mais ce ne sont pas très formelles, ce ne sont pas les contractions que vous apprenez à l'école et donc c'est bien de faire une vidéo sur ça. Pour cette vidéo, je vais que aborder 3 mots comme ça. Je vais aborder gonna, wanna et gotta. Pour chaque mot, je vais vous donner un exemple de la culture anglophone. Ces 3 mots que je vais aborder dans cette vidéo, ce sont les mots les plus courants en anglais. On les écrit pas trop, sauf si on écrit aux amis. Mais pour email professionnel, on évite d'écrire ces mots-là. Mais je peux aller au bureau, par exemple, et je peux bien employer ces mots-là. Ça va être un peu familier, c'est-à-dire je veux présenter quelque chose et je veux avoir un style familier, je veux être ami avec mes collègues et tout ça. Si vous voulez parler anglais avec une grammaire strictement correcte dans les manuels d'anglais, évitez d'utiliser ces mots-là, mais c'est bien quand même de comprendre ces mots-là parce que vous allez entendre ces contractions informelles tout le temps. Ok, le premier mot c'est gonna, gonna, et c'est la contraction de going et to, gonna. Et je vais vous donner un exemple de la musique. Voilà. Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you. Oui, vous avez raison, je vous ai rickrolled. Le chanteur dit gonna 3 fois dans le refrain. Il dit la première fois, never gonna give you up. Never gonna give you up. Je ne vais jamais t'abandonner. La deuxième fois, il dit never gonna let you down. Never gonna let you down. Je ne vais jamais te laisser tomber. Je ne sais pas si laisser tomber, ça se dit comme ça, mais en anglais, let you down, ça veut dire te décevoir. Et la troisième ligne, never gonna run around and desert you. Never gonna run around and desert you. Je ne vais jamais courir dans tous les sens, je ne sais pas si c'est une bonne traduction, et te déserter. Je vous signale que gonna se dit seulement quand il y a un verbe principal après, c'est-à-dire gonna c'est le verbe auxiliaire, le verbe did. En anglais, on dit helping verb et aussi auxiliary verb. Je vais vous donner un exemple pour expliquer. Je peux dire I'm gonna go to the park. I'm gonna go to the park. Je vais aller au parc. Mais je peux jamais dire I'm gonna the park. I'm gonna the park. Ça n'a aucun sens en fait. On va vous regarder comme I'm gonna park parce que on anticipe un verbe juste après. Donc c'est comme the park, c'est un verbe, mais the park c'est un article et un nom. Même si park est un verbe aussi. I'm gonna park the car. Je vais garer la voiture. Voilà. Ok, il est temps de continuer. On a le mot wanna qui veut dire want to. Wanna. Voilà. Et la chanson que j'ai choisie, c'est ça. If this feeling flows both ways, do I wanna know? Est-ce que je veux savoir? If this feeling flows both ways. Si ce sentiment est réciproque. Sad to see you go. Triste de te voir partir. Il dit wanna une seule fois et c'est
Do I wanna go? Wanna go. Do I want to go? Et pour ce mot, c'est comme le dernier mot, il y a toujours un verbe après. Mais c'est pas comme gonna, il y a toujours un verbe après want to déjà. Il n'y a pas I want to the park. Ça n'a aucun sens. Il y a toujours I want to swim, I want to run, I want to eat. Si on parle déjà de nager, je peux vous demander Do you wanna? Et vous pouvez répondre Yes, I wanna. On peut dire la même chose pour gonna. Are you gonna? Yes, I'm gonna. Si on sait déjà de quoi on parle. Ok, on passe à gotta. Et gotta, ça veut dire got to. Gotta. Remarquez bien que le T au milieu d'un mot, avec l'accent américain, ça se dit comme un D. Gotta. Mais c'est un D doux, que j'ai déjà expliqué dans plusieurs autres vidéos. Gotta. Le mot got que j'ai déjà abordé dans une autre vidéo, donc je vous conseille d'aller voir parce qu'il y a plusieurs moyens pour employer le mot got. Mais gotta, ça veut dire devoir. Et l'exemple que j'ai, c'est une pub des années 2000 aux États-Unis et c'est pour un médicament qui est pour les gens qui doivent faire pipi pendant la nuit. Et c'est pour éviter ça. Voilà la pub. Gotta go right now. Gotta go right now. Gotta go right now. I have got to go now. Gotta go right now. Gotta go. Gotta go right now. Et parfois en anglais, on enlève le je. I gotta go right now. Mais on comprend gotta go right now. C'est la même chose. C'est comme en espagnol. OK. Et ici, c'est un verbe auxiliaire aussi. I gotta go. Il faut avoir un verbe après. Je dois aller pisser. Mais comme les deux autres mots, on peut dire I gotta. Do you gotta? I gotta. Si on sait déjà de quoi on parle. Et ici, on enlève le verbe auxiliaire have. En vrai, c'est I've got to go to the bathroom. Je dois aller à la salle de bain. Mais comme j'ai expliqué dans la vidéo avec Where are you from et Where do you come from, en anglais et particulièrement en anglais américain, on enlève les verbes auxiliaires pour être plus rapide. Il y a aussi got a, I've got a question par exemple, mais c'est comme gotta, I've got a question. C'est la même chose, ça se prononce pareil. Voilà, c'est tout. J'espère que cette vidéo était utile pour vous. N'hésitez pas à liker la vidéo si ça vous a plu et partager avec vos amis et toutes les bonnes choses comme ça. La prochaine fois, je vais aborder 3 ou 4 autres mots comme let me, gimme, lotta, sorta, have to, shoulda, woulda, coulda, les mots comme ça qui sont de la même famille et ça va vous aider à comprendre les séries, la musique, à parler avec des Américains. Il y a même des Anglais et les autres anglophones qui disent ces mots-là parce que ce sont les mots des jeunes à peu près. Mais gonna, wanna et gotta, ça se dit, tout le monde dit ça. Ouais. Au revoir.